decided to invite the Argentine Republic, the Arab Republic of Egypt, and other faces will follow. Kongezwe amazwe amathandathu kwimbumba yamazwe e-BRICS ukanti ubulungu balamazwe buzaqala ngomhla wokuqala kuJanuwari kulo nyaka uzayo. Besifuna into ukuthi nathi sibe yingxenye yentethathethwano phakathi ko-City of Cape Town okanye i-DA kunye noSantago ngoba okwenzekayo ngoku only people abathethayo it's only i-DA officials. Kuqhambuke umbhodamo kwibhunga lesixeko saseKapa nalapho iqela le-e-EFF belimemelela ukuba agxothwe uJP Smith ojongene nokhuseleko kwesi sixeko. It's not going to be a game where we're treating it like a friendly. It's definitely not a friendly. We're going to do everything we can to try and win the game. Iqela lamabhokobhoko lithi liwuthathi lula umdlalo neNew Zealand ngomso eNgilane. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje andambi ndodwa ndihamba nokhetha ukuthula mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Inkokheli zamazwe e-BRICS zivumelene ngamxhelomnye kwisigqibo sokuqabangela lembumba ngokuthi kongezwe amazwe amathandathu azakuthabatha inxaxheba ngokusesikweni kwiingqungquthela ezizayo ukususela ngoJanuwari wonyaka ozayo. Ngoku le mbumba yamazwe izawubizwa ngokuba yi-BRICS Plus ivalwe ngokusesikweni namhlanje le ndibano eSandton eRhawutini nalapho la mazwe egqibe ekubeni asebenzisane ukuphuhlisa Afrika namazwe e-BRICS kwezoqoqosho nakurhwebelwano kwicandelo lezamandla nobuchwephesha. Eshwankathela imiba bekugangathwa phezu kwayo yokunika ingqwalasela ilizwekazi iAfrika namazwe e-BRICS kuphuhliso lwezoqoqosho nozakuzelwano. Mongameli Cyril Ramaphosa uyibethelele intsebenziswano ukuqabelisa izivumelwano ekufikelelwe kuzo. By working together, by sharing skills and capabilities, by mobilizing resources, we will be able to give renewed impetus to the global growth and sustainable development. Utsho evakalisa isibhengezo abavumelene ngaso ngamxhelomnye bengalamazwe okuquka amazwe amathandathu kwi-BRICS nathela inqanaba lokuqala abalithabathileyo. We have decided to invite the Argentine Republic, the Arab Republic of Egypt, the Federal Democratic Republic of Ethiopia, the Islamic Republic of Iran, the Kingdom of Saudi Arabia, and the United Arab Emirates to become full members of BRICS. The membership will take effect from the 1st of January 2024, and other phases will follow. Zisamkela lamazwe ezinkokheli egameni lazo umongameli waseChina umnumzana Xi Jinping uthi esi sisiqalo esiya kwimpumelelo uphuhliso ingakumbi xa lamazwe eyimbumba yamanyama. As long as we work with a common purpose, there's a lot that BRICS cooperation can achieve, and the future will be bright for BRICS countries. Ukanti umongameli waseRussia umnumzana Vladimir Putin uthi umba wohlobo lwemali olufanayo lwamazwe e-BRICS olusayilwayo uyawuxhasa kodwa kuninzi ekusafuneka kwenziwe kuqala. United currency issue, this is a challenging task. Nevertheless, we will move towards resolution. Lamazwe akwachaphazele umba wezifo eziqubulayo ezinobuzaza njenge-COVID-19 atsho esithi azawuhlala ethe qwa elindele unongekehli.
Iqela le-e-EFF likhutshelwe ngaphandle kwintlanganiso yebhunga yesixeko saseKapa eNtshona Koloni emva kokuphazamisa iseshoni nebilungiselela ukubamba ingxoxo-mpikiswano ngendlela esisixeko esiwusingathe ngawo umba woqhankqalazo lwabaqhubi beeteksi kutshanje, kanti namanye amaqela aphikisayo amene i-EFF enyanzelisa ukwehla esikhundleni kuka-JP Smith olilungu lekomiti kasodolophu elijongene nokhuseleko. Kunyanzeleke ukuba akhutshwe entlanganisweni yebhunga lesixeko saseKapa amalungu eqela le-EFF emva kokuvukwa likakade iphazamisa intetho yokuvula kasodolophu umnumzana Geordin Hill-Lewis. Eli qela ligaleleke eqongeni namaxwebhu alo anyanzelisa ukwehla esikhundleni kuka-JP Smith olilungu lekomiti kasodolophu elijongene nokhuseleko kwanokukhululwa kweeteksi ezithinjwe ngurhulumente wesisixeko. Iqela le-EFF lityhole iinkokheli zesixeko ngokusebenzisa izikhundla zazo gwenxa. Ayinokuba yi-DA ethethela iimeko zethu ezisafektayo, especially eziphuma kwi-area esihlala kuzo, ngoba banalo ulwazi ncakasana nentlungu abantu bethu abayifumanayo ngoba bathagethwe, ngoba kubanjelwe iteksi, ngoba bakhutshwe even eziteksini zii-law enforcement okanye zii-traffic officers. Ngelixa amaqela aphikisayo evume ngamxhelo omnye neli qela. You know, when you have a PW board, a trained speaker making the rules as she goes along, this is what you get. The EFF, whatever your idea of the EFF is, was 100% within their constitutional rights today. Emva kogquthe lwe-EFF iqhubile intlanganiso namaqela aphikisayo aseleyo. Hill-Lewis uchaze ngefuthe elibi loqhankqalazo lweeteksi. For 4 difficult days, our city was plunged into chaos as Santaco withdrew its services in the Western Cape, and their strike turned inevitably, as it always does, to deadly violence. Nakubeni kunjalo uthe ukukhutshwa endleleni kweeteksi kona kusaqhubeka ngenxa yezizathu eziquka ukhuseleko loluntu. Inkampani enkinkisha umbane kwisixeko saseRhawutini City Power iqeshe iinkampani ezine ezawunkinkishela umbane esisixeko ngemali efikelelekayo xa kuthelekiswa no-Eskom. Amagama ezinkampani azawudweliswa kwiwebhusayithi yesisixeko kwiveki ezayo. Emva kwengxoxo ezitshisibunzi kwezamandla kwinzame zokukhangela isisombululo kwingxaki kacimicimi eRhawutini, iCity Power ibhengeze ukuba ikulungele ukuthenga umbane kubaboneleli benkonzo abatsha. We've got service providers that are going to be giving us a power, and we are also happy to announce that there is base load also included in there. Iziniki maxabiso zezinkampani ezintsha ziyafikelela ngokwasepokothweni xa kuthelekiswa no-Eskom. Umnumzana Sikwayela uthi elinyathelo lizawubangela ukuba oosomashishini bazinze eRhawutini nanjengoko bebesele befudukela kwezinye iidolophu ngenxa kacimicimi wombane. We want to avoid migration of business out of Johannesburg to other areas like Ekurhuleni, Cape Town and so on. We are intervening in areas such as Randburg areas, Cosmo cities, so to try and assist our own residents. Ukanti namashishini asakhasayo kunyanzeleka ukuba avale ngenxa yalo cimicimi. Sometimes we stay 3 days without electricity, and you know, some of us are self-employed, so we really depend on ourselves for an income. Amashishini asakhasayo anethemba lokuba ukuqeshwa kwababoneleli inkonzo abatsha iCity Power kuza kuhlangabezana nale ngxaki abajongene nayo yelahleko, kwaye banethemba lokuba oku kuza kuzisa utshintsho olungcono kumashishini abo. Ndinguzola Sholwana kwiindaba zethu oziphathelwa iNewsroom Africa eNaturena. Liyaqhuba udliwano-ndlebe olunjongo zikukhangela umkhuseli woluntu omtsha epalamente. Oku kuze emva kokuba lifikelele esiphelweni ixesha lomkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo Advocate Busisiwe Mkhwebane ngo-Oktoba. Phakathi kwabo bebephekwa ngemibuzo namhlanje ngamalungu ekomiti epalamente achophele olu dliwano-ndlebe kulowo ubambeleyo Advocate Kholeka Gcaleka kunye nonjingalwazi Boyitumelo Mosinyane wedyunivesithi yaseMntla-Ntshona. Ukanti abantu bethu bahlomle ngomntu onokuphumelela ze abe ngumkhuseli woluntu omtsha kungekudala kweli.
Angikholwa ukuthi-ke ukhona umvikeli womphakathi oyohlala anethezeke okanye kube ukuthi umsebenzi wakhe uwenza ngendlela. Ngoba uma sevikele umphakathi ujike amiswe okanye axoshwe uma ukuthi kuphenye abathize abaphezulu. Ngabe lo uzawungena ngoku uthandwe yi-ANC uqobo kuba mnindlela enibona ngayo hayi umama ubusiswe Mkhwebane nangona nje baye bamgxeka kodwa hayi khona bamsebenzise kakubi kwade kwayophela futhi. Akho noba ngathi ndindele ntoni ngoba xa sele ndiqeleshe emva kwaba bangaphambile othula imadontsela basuke ehlalweni bephanda kude kube khona ibambekayo kwangena ubusiswe Mkhwebane bathi bayazama nabo banqunyanyiswa kude kube khona ibambekayo. KuFacebook uSiphamandla Gobo uthi Msasi umuntu ozoluwinela idabi intandane kamongameli kwaye ngumuntu ongazuyiphatha kwayena into yasephalaphala abe ebekwe ngumongameli. Cry-Fontaine eKapa. Andilembixane utheneneni umuntu ozakhethwa ngumuntu ohambisana nomongameli ophetheyo naye azalindele xa kungena omnye umongameli uza kuphuma Mthatha. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Inkundla kaMantyi yaseMonti isalivalile ityala elirhanqe indawo yentselo inyobeni eMonti eMpuma Koloni. Igqwetha labamangalelwa uAdvocate Precious Daniel licele ukunikwa ixesha khona ukuze liphonononge ubungqina obuphambi kwenkundla. Kulindeleke ukuba lithabathise kwakhona ngo-Oktoba nalapho abamangalelwa beza kukhwela emkhumbini. Umnumzana Siyakhangela Ndevu nowakwakho uVuyokazi Nhlandlolo baxelela inkundla ukuba abanatyala lakuthengisela abantwana abangaphantsi kweminyaka 18 utywala. Igqwetha likamnumzana Siyakhangela Ndevu liphikisile ukuba isango awayeme kulo wayethengisela abantwana utywala. We observed Mr. Ndevu take the alcohol and put it in the fridges as we saw that there's fridges visible where he was moving the alcohol off. Is that not so? That's correct, Your Worship. Twagena kwivideo ke besimqaphele utata uNdevu lo thatha utywala ke bufaka ke efrijini inqina liyavumelana nalo. So that alcohol could have not been moved out. Could have been moved out, Your Worship, and could have also not been moved out. As we say, we can't see clearly. As I testified to Worship, the alcohol could have gone through that hole there, and the hole could have also been closed, but we can't confirm it. Ngelixa abazali bonelisekile ngendlela eliqhutywa ngayo elityala. Ngokobungqina obunikeziweyo sisavuya futhi sisangqina ukuthi nabasigwebo sizawuphuma sisithini na kodwa iyawuba sisigwebo thina esisinqumisayo. Elityala liza kuphindela enkundleni iintsuku ezimbini umhla wama-24 nama-25 ku-Oktoba walo nyaka yaye baza kuphinda bakhwele emkhumbini abatyholwa. Akukho siqabu kwingxaki yogutyulo lwelindle kumasipala waseThekwini. Abahlali kwilokishi yaseMerebank kumazantsi eTheku banyamezele ilindle elingena ezindlini ngelixa isikolo samabanga phantsi aliPho sijongene nokuvalwa ngenxa yobomi babantwana obusesichengeni. Sele inguqhelekile ngoku impilo yokugcampuza kwilindle kubahlali baseMerebank kumazantsi eTheku. Isikolo samabanga phantsi kule ndawo sona sijike sangumlambo welindle sinyanzelisa ukuhlala ekhaya kwabantwana abathe kratya kumakhulu asithoba. Children are sick and then the schooling is being affected. Secondly, there's this nutritional kitchen where kids are getting food daily. So this thing is affected because you can't cook on such place. Sekuphele iveki ezimbini ke ngoku inzame zokuba umasipala waseThekwini acoce elilindle ziphanza. We are meeting tonight as SGB. We to address this issue, and then if this issue is not, we are considering strongly to suspend schooling. Abamelwane nabo bayaliva ifuthe lale ngxaki yaye kuza kufuneka isisombululo esikhawulezileyo. Kids are getting sick all the time. Even we are getting sick because of the sewage in the area. Ngelixa isixeko sijongene namadaba ohlukeneyo omthetho wemibutho i-Action SA ne-Democratic Alliance kuphathelene nale ngxaki yelindle. I don't think that the city is capacitated or is capable to sort it out. And it goes as far as when you heard calling the retired engineers to come back, it tells you that in the department itself, it means they've got incompetent staff.
Nakubeni kunjalo umasipala waseThekwini uzikhabile ingxelo zokokuba le ngxaki yelindle ibangelwa kungabikho mgangathweni kweziseko zophuhliso koko utyhole abahlali ngenkathalo engekhoyo ukanti kwathembise ngokuqhuba uphando ngale ngxaki. Umphathiswa ojongene nombane kweli ugqirha Kgosiensu Ramokgopa uthembise ngokufumana isisombululo sengxaki zombane ezombethe umasipala i-Ditsobotla emntla-ntshona. Umphathiswa Ramokgopa unqubanise intloko noosomashishini eLichtenburg neyona ndawo ethe yachaneka kanobom ngenxa yetyala le-1 billion yeerand nelityalwa u-Eskom. Ethetha kule ndibano umphathiswa uRamokgopa uthe nangona isicwangciso sezamandla kweli sibanzi nje kodwa ingqwalasela ephambili iku-Eskom. Ukwathe nangona urhulumente enoxanduva lokubonelela ngombane kodwa noluntu lunoxanduva lokuhlawulela. We have a duty also to be good citizens, diligent in paying, and we'll find what are some of the structural problems that requires attention. But we are going to be intolerant where communities go for many hours without electricity outside load shedding. We can't accept that. Ukanti abantu bavakalise izimvo zabo ngale ngxaki yombane. For 3 weeks, the plant had to shut down completely. Now that caused over 100 million rand of revenue. How can the public be held responsible if the municipality hasn't paid the electrical bill over? Ukanti kusenjalo urhulumente ukwathi kuza kubakho umtyhi kwingxaki yocimicimi wombane nje ukuba ii-units sebezifile zibuye zisebenze ngokugqibeleleyo kwakhona. Iqela lombhoxo loMzantsi Afrika amabhokobhoko lithale uthathi kancinci umdlalo walo wobuhlobo neNew Zealand eNgilani ngomso okuthethwe ikapteyini yeliqela uSiya Kolisi ngethuba benenkomfa nonondaba. Eliqela lidlala umdlalo walo obuhlobo wokugqibela phambi kokuba kuqala itumente yendebe yehlabathi yombhoxo ngomhla wesibhozo kwinyanga ezayo. Ikapteyini yamabhokobhoko uSiya Kolisi uthi kulindeleke ukuba ibala abazawudlalela kulo eNgilani ngomso ligcwale lime ngembambo ubukhulu becala ngabanxila umbhoxo ankaba yabo iseMzantsi Afrika nangona begxumeke intente eNgilani ngokubekwa ingqesho. There's a lot of people from South Africa who live in the UK. They never get to see us play against England. They only see us play against England and also the way we play, and I think how big the game is, how intense it is, and how physical it is. People wanna come and see that tomorrow. And I think people are just excited for rugby, and it's the last 2 games in England before everybody goes to World Cup, international games. I think people are excited and hungry for rugby. Okakolisi uthi baza kuzijula ijacu kulo mdlalo ngokungathi sele besedabini ekusele kumbovu liqale. We're going to give everything, and I think it's a perfect game to test out what you can do, and it can work or the stuff cannot work. Then we know what to take with going forward, as a group. But it's not going to be a game where we're treating it like a friendly. Definitely not a friendly. We're going to do everything we can to try and win the game. Abaxholovane ke bazawuqubisana neScotland kumdlalo wabo wokuqala kwitumente yombhoxo yaseFrance ngomhla we-10 kuSeptemba. Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Kosimadikela apho ezindabeni ndiyakubulisa ke Msonsundu ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam idesika yeMozulu mna igama lam ndikuthabile kuqhudeni ingozi umamvelase wakwamakhaphela bethuna masijongeni nantsi iMozulu. Sivula phakela phoze laphaya empumelelweni emonti emndantsane ngama-24 kufoleka mali pha yonke intsasa yangomso kanti emini futhi pha kogqaberha neziphaluka ngamathonsi nje emvula ku-19 degrees. Hamba nam bukela apha ekhaya siqwalasele pha elaphondo lase-Free State eBloemfontein ngama-26 besibekele kakhulu pha ekuseni ngomso kanti kurhatya kusafanda futhi phaya eSasolburg ngama-20 ekhatshwa nje 6. Yona ke imeko pha ephondweni eGauteng eJohannesburg eThembisa naseRandburg ngama-23 kusasibekele yonke nje lapha kubeni ngomso pha yemini eVereniging kokhona futhi kuhle ngama-20 nje abe 6. Yenje nje imeko pha ephondweni KwaZulu Natal eThekwini ngama-20 nje abe 6 futhi kusasibekele pha ekuseni kakhulu ngomso ngorhatya futhi eMgungundlovu kuhle kakhulu kucwengile ngo-34 degrees. Imeko yabo pha eLimpopo ePhalaborwa ngama-31 nje kucwengeka mandi phambi kwelami yonke lamva kwemini ngomso phaya ngorhatya futhi kwalapha eLimpopo ePulukwane ngama-20 abe 7.
yenjenje kwimeko phaya kwelaphondo laphaya empumalanga embombela ngama-30 nje abanesithathu kusaxoka kamandi yonke futhi lantsasa yangomso phaya ngokokuhamba kosuku phaa kosekunda ngama-20 nje abanesihlanu esisibekeleyo seyenjenje yona imeko phaya ko-northwest emahikeng ngama-30 futhi ananye qabaqaba njengamafu phaya ekuseni ngomso xa ihamba imini yabo phaya erustenburg kuhle kamandi kumiyoli futhi ngama-29 yona ke imeko phaya kolaphondo laphaya enorthern cape ekimberley neziphaluka ngama-27 ngamafu futhi kwakhona yonke intsasa yangomso xa ihamba kwakhona imini yabo bequkumbela usuku phaya e-Appington ku-21 degrees zeyenjenje kwimeko phaya ephondweni lasentshona koloni ekapa lodumo lishumi nje lesine lezontshila nezemvula phaya ekuseni ngomso xa behamba nosuku lwabo phaya egeorge ku-16 degrees omathumba ndaka kukangako ke mbukelo wam koyam idesika yemozulu mna ndithanda kangaka xesha lemiyoli ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.